Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, selampang, selimping, selimpang, selimpang. Ambil penggirisan, Bang, cuci selampang. Eh, sampai di samping, sampai di luar. Rombongan calon besan baru pada sampai. Banyak rombongan calon besan baru buat sampai. Yang enak kita suruh masuk apa kita suruh pulang? Pulang. Lah, suruh pulang sama tuan rumah? Pulang. Lah, bagaimana orang kata suruh pulang? Pulang. Bang, ambil penggirisan cuci selampai binasibnya di kampung sawah. Eh, kalau rombongan calon besan udah sampai, nah silakan duduk di bangku saya. Oh, jadi boleh duduk, Bang. Kasih salah apa kek? Main liwat aja kayak kita kanyut. Bang, eh. Kalau beli nasi uduk di kampung sawah, beli nasi singkong di warung Bang Mat. Eh, maksudnya? Kalau rombongan disuruh duduk, tolong-tolong dong kita pada dihormatin. Eh, jadi abang kemarin minta dimatiin. Hormatin. Iya, Siapa kan yang mau dimatiin? dia. Berapa banyak singkong warung Bang Mati? Ada kue bulu segede tampar. Eh, kalau rombongan abang kemarin minta dihormatin, saya mau tanya kemari pada mau apa? Lah, ya benar ya, Pak, Bu. Eh, aku udah gua tanya. Bang, kalau beli kue bolu segede tampah, dingin-dingin mencuci. Abang tanya kemari saya bawa apa? Abang kagak lihat. Saya kagak lihat. Ayah lagi ngiring pengantin laki. Yang mana pengantinnya? Oh. Wah, elah, kagak saya. Selamat. Eh, kemari. Bos, bilang apa? Bang, dingin-dingin begini kaki, ambil topo buat ngelapin. Kalau kata abang lagi ngiring calon pengantin laki, tahu pengantin perempuannya udah siap. Ini pengantin lakinya kayak bintang film ya, roman-romannya mah. Oh, jangan. Film nih. Mau lihat? Kagak salah pilih dah. Ini yang main film GGS. Ganteng-ganteng security. Bang, apa ya, kopi? Gua belum di kopi. Bang, di atas gonggok, di bawah gonggok, bang, gonggok kanjut di banjir kanal, bang. Bang, ini jago persebaran jago, ini jago udah terkenal. Mana gua mau lihat? Nih, eh, kasih lihat yang gua ajarin semalam. Kapan itu? Lomba makan kerupuk. Udah, Bang, isinya aja. Eh, asal lu tahu aja kemarin jawara gua dikerubutin 5 orang mati. Oh, Lantaran dia. 5 orang mati. Kepukul. dia. Di Bang Salon. Mampus di Bang Salon. Eh, mana gua tuh punya jawara? Eh bang, di hutan banyak kancil, kancil mati di lubang parit. Maksud lu apa? Ya kata badan gua kecil, 10 jawara, gua bikin hibrid. Lagunya bikin beda ompong. Gimana mau aja? Eh, Ini nggak ada. Emang gigi lompong. Kagak. Coba nyengir. Cuman kagak ada dikit. Kagak ada mas satu, kagak ada empat. Udah bang, segitu aja. Itu baru keringetnya, ntar dakinya gua bagi. Bang, Hei, yang begini mah di sini diketeng. buset kayak rokok. Ini diketeng sasetan. Bang, jangan bikin rujak panas. Eh, ntar gua cukain. Bang, jangan bikin hati gua panas. Buset, akhirnya kita berantem mendingan udah panas nih. Lu sanggup? Sanggup, Lu sanggup kagak? sanggup. Beneran? Sebener. Yaudah nih pegang, gua mau ngopi. Gua juga pengen. Bang Pantun geragas banget sama ngopi. Belum ngopi, Saya Bang. nggak pakai gula, jangan diaduk. Titip, titip. Takut orang keduman. Udah siang. Takut kehabisan ya. Eh, mana jawara lu? Ini lu lihat. Ya begitu. Ini yang paling jelek. Ini Eh nih. bang, Ya. burung gatik makan kedondong. Ya. Eh cantik kenalan dong. Eh bang, jalan-jalan ke kampung saya tuh. Pepes peda enak rasanya. Eh bang, lu mau lihat calon mantu, lewatin dulu nih, palang dadanya. Takbir! Allah! Lagi lu apa sih? Lu duluan lagi mula-mulaan. Eh bang, ular beludak merayap tanah licin. Kalau gua udah bertindak, nasi prasmanan gua habisin. Gua juga belum makan. Gua minta kopi, lu mau nasi. Udah yuk makan aja. Lu ada orang lain. Lah jawara. Kurang ajar. Ah, curang lu berani main gedean. Ini main kecilan. Adik gua. Pak, terusin nggak nih pak? Terusin nggak nih? Terusin pak. Nih asli apa kagak nih? Palsu. Coba aja bang. Penonton bilang mana ada yang kagak ngeliat gua ngeliat darah? Mendingan matanya ditutup. Saya lagi mau atraksi. Bismillahirrahmanirrahim. Balik, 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 balik. Ah, lu bilangin gua malu. Nih, Apa lagi? Balik. Yang tajam di bawah. Hei! Si, ya ini yang mau dipakai. Lu ingat kan yang gua ajarin? Masih ingat kan? Main prosodan. Masih ingat kan? Udah, Oh, orang iya. mau berantem. Apalagi? Ayo, apa lagi? Ayo. Hai. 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 Ampun. Nih, borok nih. Nih, potong duluan. Ayo gua bantuin. Tadinya pengen kawin kagak jadi kawin ntarnya. Sampo, sampo. Belum mandi nih. Lah diguyur milih, pantang mau pantang. Lu kalah, Kalah bang. jatuh. Jatuh. Bikin malu gua lu. Bang, saya salah bawa bang. Supir KWK saya ajak. Suruh narik, Pak, suruh narik. Bang, kalau misalnya galak, Jagung butren kelapain. bang saya tidak kalah. Pengantin kita rayain.